Sakantiko ia gitalgipa video-ona angni bimingko Bikram C Sangma minga aro na·simang niangenga. Ma·sirabo channel-ko da·alni tarik January 27, 2021, Budbar sal sakantinan pringna man·chini skanggipa kobor an·ching niangode iano mijalbatanggipa salo ia Republic Day ong·miting somoio Delhi-o mingsa a·sel ong·aha. Aro ia a·sel ong·anio na·simang nina gita man·gen, da·o anga video-rangko mesokanggen, bang·e mesokna gita man·jawa, indiba chonchone mesokna gita man·gen, aro ua video-o aditan hala dal·begipa ong·aha, iara farmers law-ni gimin ong·a. Batanggipa video-o anga agane donangahachim na·simangna iano re·baenggipa 26 tariko farmers-rang iano protest ka·angna gita am·enga Delhi-o, indiba sorkarini gita uamangko beng·atahachim, maina da·o farmers law-ko donenga ka·mao, uko da·o ra·bakujawa ine agane, indiba bilsisa ja·mansa uko ra·banaba donga ineming aganahachim, indiba da·o farmers-rang uko namnikja, bilsisana hold-o donako uamang namnikja, indiba srang srang ong·oma iako bon·atnasa aganachim, indiba da·ona kingking an·chingni India sorkari ia farmers law-ko ra·banan nanggen, ra·banan nanggen ine demand ka·skaenga. Aro iani a·selsa uamang mijalo protest-rangko ka·angaha. Aro ia protest ka·anide indake ong·aha, aditan golmalrang ong·aha, firing-rang ong·aha. Ia firing ong·oba ia tear gas-rangkosa goaha, indiba manderangkode gokujachim. Indiba da·o an·ching nia gita man·enga, photo-rangkoba na·simangna mesokatenga. Aro iano video-ba aditan viral-rang ong·aha, maina iara Delhi Red Fort-o ong·a. Na·simangna video-ko da·o mesokatenga. Na·simang da·o nikangaha ia Delhi Red Fort-o a·sel dal·begipa ong·aha. Aro iara gimikan an·chingni Indian sorkarini a·sel ong·a. Da·o iano farmers aro jangchi middleman aro utigipinrang palgipa ba supply ka·gipa. Uamang an·tangtangan melia ong·ode, mamung change-rangko nangja ine dabia ong·ode, an·chingni sorkariara mainasa uamangni jangchio donggipa middleman-kora bon·atna am·enga aro uni jangchio gipinko ra·baemina donatna am·enga. Iani a·selsa da·o namnikjaenga, aro ia gimikan an·ching sorkarini a·selon ong·a. Amit Shah iano meeting-ko donaha, high level meeting, jeon uamang ia dingtang dingtang a·sel ong·anirangko champengna gita uamang dakanggen, aro ia meeting-o uamang decide ka·gen maiko dakna gita nanggen ine. Indiba nikani gitade ia ong·ede nikjaenga, maina an·chingni farmers-rang jerango an·chingna merongrangko on·enga, gomrangko on·enga, atta, moida uarangko on·enga, uarangni supply ka·gipakon bon·ata ong·ode sawa mancha chakchikgen. Ia farmers-rangde nina namjawa, indake anga batanggipa video-o angni ma·sirabo jen hacking ong·achim ba hack ong·achim uno anga dingtang mancha na·simangna kal·anirangchi, bi·sarangni kal·anirangchi mesokahachim, indake indake ong·aha ine na·simang bang·batan uko nikaha aro ma·sinaba man·gen. Daken da·o ua a·sel ong·angenga aro da·o iano kanta 24-na kingking internet-ko bon ka·aha. Delhi-o dingtang dingtang bakrango gimikode ong·ja indiba dingtang dingtang bakrango jeon ia halarang form ka·achim, ia halarang a·selrang ong·ahachim. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako America-niko man·enga aro batanggipa sal somairango President Donald Trump ba ex-President Donald Trump ua gay-rangni military-o ka·arangko ban ka·ahachim, transgender-rangni military-o kam ka·arangko ban ka·ahachim, maina uamang serve ka·na kraja ine. Da·o ua rule-ko gital dake daktaengaha aro ua rule-o pangchakemina uamang kam ka·na man·gen. Gitalgipa government uamangko approve ka·aha. Aro da·o je batanggipa niam dongachim, ia kam ka·na man·jawa ine ua gimikan dongjawaha, indiba da·o uamang kam ka·na man·gen. Maina gimikan equal right ong·na gita nanga, gimikan equal-o dongna gita nanga ineming Joe Biden iano aganaha, aro aganemna mikkangchiba ia sorkari donga ong·ode ian dakgipa kamde ong·angkuaigen, ba ia dakgipa kam jerangan kam ra·chakjachim, uamangko ra·chakna gita nanggen ineming ua namen aganaha. Na·simang maiko chanchia comment-o aganpachina, an·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor ia Facebook-ni namgija kam ka·ako an·ching da·o batai nikna gita man·enga, aro iano Facebook an·chingni a·gilsak gimikko song ba ian country ge 100-ni public-rangni number-ko Telegram gita palenga, ba Telegram-ni through na·simang dingtang dingtang manderangni number-rangko man·gen ine iano claim ka·enga. Aro ia Alon Gal jean researcher ong·achim indakgipa telecommunication-rangni aro ia Facebook-rangniba dingtang dingtang dakgiparangniko nigipa aro researcher ong·achim ua iano namen aganaha da·o Facebook an·chingni number-rangko, an·chingni India-ni manderangni 6 lakh India manderangni number-rangko openly palenga da·o Facebook. Aro iano da·o Facebook-ni mai report sokbagen ukode ma·sija. Indiba indakgipa namgijagipa kam uamang mija batanggipa sal somairangoni dakengachim 2017, 2019 aro da·o batai 2021-oba ua ia dakgipa data-rangko, an·chingni data-rangko, nang·ni angni phone number-rangko Telegram bot gita palenga aro ian claim ka·gipa ong·a aro dingtang dingtang manderangni ia number-ko na·simang nina gita man·enga. Ian ong·achim Facebook-ni namgia kamrangko dakgipa, uataken na·simang samingba inbox-oba golpoa ong·ode, personally na·simang golpona nanga ong·ode, WhatsApp-on golposangaibo, ba na·simang Signal-on golposangaibo, uan secure ong·bata, indiba Facebook-o golpoa ong·ode, personal golpokode ka·panabe, ia Facebook-de bilongen chalu mandesa, aro Facebook-ni kam ka·giparangba bilongen chalusa, na·simangni data-ko bilongen ta·raken leak ong·atna gita man·gen, an·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako Andhra Pradesh-niko man·enga, ia Madanapalle Chittoor district-ni ning·o ong·a. Aro ia obosta ong·anio demechik sakgniko ma·gipa dumbbell-chi doke so·ota. Aro ia gimikan boli ong·ani ning·o ga·aka. Iako bi·sa sakgniko, uni demechik sakgniko uamang boli on·a. Ia koborko an·ching name nia ong·ode nina gita man·gen. Ma·gipa uni demechik sakgniko so·ota ba ian boli on·a. Uni ma·gipani aganani gitade uamang demechik sakgni donga. Lekin ua sakgni demechikoni saksara saksako so·otaha. Aro uni ja·mano jensaloni ma·gipa pagipa uamang nikaha unora. Indakesa ong·a. Uni demechikara uko mol·molahana, angko so·otpachina, jedakode anga angni abiko, abini janggiko ra·bana gita man·gen aro apsan dake chinga changchaopilgen, angko so·otpachina ineming dumbbell-ko on·aha, ba jekoba bostu so·otna gita on·a. Indiba jensalo police-rang uno sokangaha, uamangni aganani aro nikanide bilongen dingtangaha, maina ua me·chik sakgniara nagadengsachim ua sakgni, saksara bilsi 22 aro saksara bilsi 27 ong·a. Aro ua da sakgnian nagadeng mondil dingao, je uamangni mondil chone rikachim indiba mande napna man·a, uandakgipa mondilo noktangtango uamang mondil donga, indakgipa mondilo uamang napangaha aro napenion uno sakgni demechikara nagadengsa. Lekin police-rangde chingade iako nina man·jawa ineming an·tangtang chanchia ong·oba maidaken uamangni kam. Uni ja·mano jensalo uamang napangengachim uni ma·gipara uamangko sing·aha aro ian da·si angni agana gitan uamangara tol·esa uamangna report on·aha. Indiba jensalo uamang name niachimora ma·gipa so·okora dokake siata boli on·aha. Dumbbell-chi jeko muscle up ka·na jakkalachim na·simang nina gita man·gen, gym-o donggen. Uandakgipa dumbbell-kosa jakkalaha uamangko dokake so·otna gita. Uni ja·mande uni ma·gipara police-ko aganaha, na·a maina angni bi·sani sigipachi ba ia mondilona maina juta gane napenga, juta gane napanabe iade mondil noksa ine aganani uara. Police-rang namen agane angari khali namaskar ka·nasa napaenga mamungkon dakjawa ine. Uni ja·mande jensalo police-rang napangaha. Uni ja·mande ua police-ara dead body-ko ra·angaha. Uni ja·mande uni ma·gipara pagipa namen mol·molaha angni demechikko at least Sombarona kingkingde uno donpachina maina uamang tangchaobapilgen. Uamangni janggiara uamang napangpilgen aro da·o uamang tangbapilgen ineming uamang bebe ra·a. Aro da·o police-rangni name sing·e sandie niora uni pagipasa uni neighborhood-na ba uni noksulna aganahachim anga angni demechikko boli on·aha ineming. Uamang Sombaron tangbachaopilgen ineming. Batanggipa Sombaro uamang tangbapilgen ineming aganaha aro uamang boli on·anira Sonibar salo ga·aka. Indaken da·o obosta ong·anio namen indakgipao bebe ra·a, ua jikgipa aro segipara indakgipa superstition ba ian ong·na am·gijagipao bebe ra·aha aro bebe ra·anio an·tangtangni demechikkon gimana gita nangaha aro da·obatai police-ni aganani gitade uamang an·tangtangni demechikkon brainwash ka·aha ba uamangko bebe ra·ataha na·simang siani ja·manba tangjaobapilgen ineming. Ian ong·achim da·alni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela, na·simang gitalgipa ong·ode subscribe ka·pana gualnabe. Ian angni gital channel ong·a jeko na·simang da·o niangenga. Nisoenggipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina.